Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut inissiarsuit ilaanni Blok 17-imi majuartarfeqarfinni ilaatigut sinnguttarnerat aalakkuttarnerallu najugaqartut toqqissisimanngissutigaat. Qajortoqarnissaanut piareersimaannaavittariaqartutut misigisarpunga uanga. Tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqaqqaassaagut. Inuit Ataqatigiit Folketingimut qinersinissamut sassartitaat siulliit partiip siulittaasuanit ullumi saqqummiunneqarput. Tassaappullu Pipaluk Lynge, Kalistat Lund, Aqqalukkuluk Fontain aamma Nivi Rosing. Maannalu qineqqusaartussat siulliit saqqummiunniarpakka. Inuit Ataqatigiit Folketingimut qineqqusaarutissaat qinigassanngortittullu siulliit siulittaasup ullumi saqqummiuppai. Nivi Rosing, inuusuttoq, nunat inoqqaavisut akornanni pisinnaatitaaffinnik illersuisoq, nipi ersarissoq, kinguaariit tulliit siunissaat. Aqqalukkuluk Fontain, siunissamik aamma pilik, aammalu taamaalilluni inuiaqatigiit toqqammaviinik assigiinngisitaartunik ilisimasaqarluarlunilu tunniussassalik. Pipaluk Lynge, qinikkatut maani misilittagaqarlualersimalluni nunat tamalaat akornanni suleqatigiinnermik ersarissumik nipimik takutitsisinnaassusilik. Kalistat Lund, ukiorpassuarni politikkimi sulisimanermigut tunuliaqutarissaartoq, taamaalillunilu aamma misilittagaqarluartoq, siunissamut aamma kinguaassatsinnut pitsaasumik toqqammaviliinissamut peqataarusuttoq. Inuit Ataqatigiinniit suut pingaarnertut qineqqusaarutigineqassanersut siulittaasoq aperineqarami ima akivoq. Kalaallit Nunaata siunissaa uagut pilersikkumavarput toqqammavik pitsaasoq alloriartarluta inuit ulluinnarni atugaat salliullugit taamaalillunilu peqqinnissaqarnikkut ilinniartitaanikkut atugarissaarnikkullu salliutitsilluta namminiussusitta illersortuarnissaa aammalu aalajangiisinnaassutta pigiuarnissaa nunallu tamalaat akornanni nipitta nalitut isigineqarluni pigineqarnissaa minnerunngitsumillu inuit toqqissisimatillugit naligiimmik ingerlalertoqarnissaanik suliaqarluta. Kalaallit Nunaata USA-miit ukkatarineqarnerata nalaani qineqqusaarnerannut arlaatigut sunniuteqassangatinneraa siulittaasoq aperineqarami ima akivoq. Aap, aatsaat taama tatineqartigaagut. Kisianni aamma aatsaat taama periarfissaqartigaagut atorluartariaqakkatsinnik. Illersortariaqarpugut inuiattut USA-p nunarput pigilinngisaannartussaammagu, uagummiuna nunarput. Taamaammat aamma qineqqusaarnermik akisussaassuseqarneq innuttaasullu ulluinnaanik immeraassuteqannginnissaq akisussaaffeqarluta toqqissisimatinnissaanut sulinissaq taannaassaaq pisariaqartorujussuusussaq qineqqusaarnermi, Inuit Ataqatigiit uagut taamaaliussaagut. Inuit Ataqatigiinni Folketingimut qineqqusaartitaat sapaatip akunnerata tulliani amerleqqissasut Múte Bourup Egedep ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Folketingimiiginnassaagut. Demokraatit sassartitatik arfinillit qineqqusaarnermullu anguniakkatik ualilluinnartoq aamma saqqummiuppaat. Nalunaaqutaq maanna sisamanngorpoq, Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip Folketingimut sassartut maanna saqqummiutilerpai. Demokraatininngaanniit piareersimavugut aamma qilanaarpugut, sassartitassaqarpugut ajukkunnanngitsorsuit. Maannakkullu iseqqussuakka. Uani qineqqusaarnermi suut pingaartissuisi? Tassa inuit nunarput inissisimanera piffissamilu matumani nunarput unammillernartorujorujussuarmik ingerlanera, taanna pingaarnertut isiginiassavarput. Inatsisitigut maannakkut inissisimanerput naligiinngilaq. Inuussutissarsiornikkut periarfissat, niuernikkullu periarfissat naligiinngillat. Atugarissaarnikkut peqqissutsikkut, ilinniartitaanikkut allatigullu naak oqartussaaffiup atsinniikkaluartoq naligiinngilaq. Tamakkua tamaavimmik isiginiarlugit ilaatigut sassassuugut, isumaqaratta naalagaaffeqatigiinnerup iluani taakkua akisussaaffigineqartariaqartut tamatsinninngaanniit naligiivittariaqarpugut. Tassa uani arfinillit saqqummiuppasi, qanoq assigiinngisitaartigippat sassartitasi? Assigiinngisitaartorujussuupput, aamma misilittakkat siammasittorujorujussuupput, ukiorpanni politiiusimasut, ukiorpanni pisortani sulisimasut, ullumikkut annaassiniarsartutut ingerlarsortut, aamma ilaatigut ilinniarnertuunngorniarfimmi naammasseqqammertut. Siammasipput aamma ilisimasat soqutigisallu siammasittorujussuupput, taamaammat tulluusimaavissorpunga ullumikkut saqqummiussatsinnik. Tassa uani ilaatigut Inatsisartunut ilaasortaq aamma Naalakkersuisunut ilaasortaq aamma qineqqusaarput, marloqiusamik taamatut qineqqusaartitsineq qanoq isumaqarfigaat? Tassa qinigaatitaqassagutta soorunami allamik qinigaaffeqarpat taanna unitsinneqassooq. Ullumikkut arfinillit sassartitagut taakkua Folketingimut iserusullutik sassarput piareersimaffigivaallu aamma qinigaassagaluarpata marloqiusamik sulisoqassanngitsoq. Taanna qinigaaffik kingulleq takoreernikuuarput, siornatigullu aamma takusarnikuuarput, isumaqarpugut suliaq kivinneqassappat pitsaasumik tassuuna ataasiinnarmik sulissalluni pingaaruteqartoq. Aamma allanik saqqummiussassaqarpisi kingornatigut? Naatsorsuutigaara suli saqqummiussassaqalaarluta, kisianni taakkua soorunami kingusinnerusukkut tusarfigiumaarpasipput. Anna Wangenheim, Patrick Abrahamsen, Napaartoq Petrussen, Hans Jørgen Mørch, Bent Olesen, Inuujuk Petersenilu Demokraatit tunuliaqutaralugit Folketingimut sassarput. Nunatsinni siorna imigassartornerusoqarpoq. Naalakkersuisut imigassamut politikkissamut innersuussutit nutaat 18-it oktobarimi saqqummiuppaat. Siunnersuutilli arlaannaalluunniit suli iliuuseqarfigineqanngillat. Imigassamik aalakoornartortalimmik eqqussuineq nunatsinniluunniit nioqqutissiorneq 2024-mut sanilliukkaanni siorna imigassartornerusoqarsimasoq Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani paasinarsivoq. 11,7 procentimik imigassartortoqarneruvoq, immiaaqqat 5,9 procentimik imerneqarnerullutik, illuatungaanili viinnit 14,2 procentimik imerneqannginnerullutik. Nunatsinnilu imigassartortarnitsinnut atatillugu pissutsit taamaaginnarsinnaanngitsut Naalakkersuisut siorna oktobarimi tusagassiortunik katersortitsinermi oqariartuutigaat. Imigassaq aalakoornartortalik inuiaqatigiinni sutigut tamatigut sunniuteqarpoq. Aamma kingunerlutsitsinernut atassuteqarluinnarpoq. Taamaattumik aamma ilungersunartutut isigisariaqarparput. Sulinermi tamatumani imigassaq aalakoornartortalik pillugu politikki atortussaavoq pingaarutilik. Tassa sakkussatut atorneqarsinnaavoq. Allanngortitsinnginnissaq periarfissaanngilaq. Iliuuseqanngikkutta susoqarnavianngimmat. Imigassamut politikkissamut allannguinissamut piffissanngorpoq, qulequtarineqarpoq, tassanilu nalunaarusiami ilaqutariinnit meerartaqartunit qulinit sisamat imigassamik ajornartorsiuteqarfiusinnaasut ilaatigut nassuiaatigineqarpoq. Naak politikerit sukaterisoqarnissaa oqaatigigaluaraat maannamut politikkikkut suli iliuuseqartoqanngilaq. Imigassamut politikkissaq ukiakkut ataatsimiinnermi oqaluuserineqanngilaq, upernaakkut ataatsimiinneq aprilip 14-ianni aallartissaaq, imigassanulli politikki oqaluuserisassani ilaassanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisut Tusaanngamut 801180-imut sianersinnaapput, 1899-imulluunniit allallutik attaveqarsinnaallutik. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut inissiarsuarmi uani Blok 17-imi majuartarfeqarfinni ilaatigut sinnguttarnerat aalakkuttarnerallu najugaqartuttoqqissisimanngissutigaat. Naammagittaalliortoqaraluartoq pissutsit allanngorneq ajortut najugaqartut ilaat oqarpoq. Qapiarfiusaami inissiarsuarmi Blok 17-imi majuartarfeqarfiit ilaasa naqqaniippugut. Angerlarsimaffeqanngitsullu tamaaniittarsimanerat ersarippoq. Maaneeqattarput, uani tummeqqat ataani sinittarput, qulaangaanut takusinnaasaratsigit, manna ikuallannik suli. Siorna aamma oktobarip qiteqqunnerani tamaani ikuallattoqarpoq. Tassanilu tassa madrassi ikuallannikuuvoq. Opgang tamaviaat pujorinnanngorluni, pujummik iieraalluta skadestueliartitaanikuuvugut taamani. Najugaqartulli ajornartorsiutaat taakkuinnaanngillat. Takusinnaavarsi aamma ikiaroorsimasut. Pisatanillu aamma qimaraasimasut takuneqarsinnaapput. Perusuersartarput, anarlutillu quillutillu Nuanninngitsorujussuuvoq ineeqatigalugit. Nukaaka Tobiassenili angerlaraangami ernumassuteqartutut misigiuartalersimalluni oqarpoq. Ajortoqarnissaanut piareersimaannaavittariaqartutut misigisarpunga uanga, taavalu naapikka oqaloqatigisarpakka tamakku pillugit. Uagutsinnut ilungersunartorujussuuvoq taamatut toqqissisimanani angerlarluni. Ajornartorsiutit pillugit politiit aamma kalerrinneqartarsimapput. Apeqqutaasarpoq politiit immaqa ulapinnersut. Taamatut oqarfigineqartarpugut. Ilaanni oqarfigineqartarpugut nammineq akisussaaffigigit tassa anisinnissaat. Aperineqarluta nammineq iliuuseqarsimanersugut ornillugit, qanormaa. Anisikkiartorsimanerigut. Oqartussaasut allat soorlu taakku Kommuneqarfik Sermersooq nuna tamakkerlugu politikkerit INI-lu ajornartorsiutit pillugit saaffigineqartarsimagaluarput sulili qisuariarfigineqarsimanatik. Angerlarsimaffeqanngitsut najugaqartunut toqqissisimatitsinngisut politiinut nalunaarutigineqaraangata tamatigut nalunaarsorneqarneq ajortut politiit KNR-imut akissuteqarput. Tamatuma saniatigut angerlarsimaffeqanngitsut inuiaqatigiinni ajornartorsiutaanerat politiit oqaaseqarfigissallugu akisussaaffiginngikkaat ilanngullugu akipput. Ajornartorsiut INI-mit ilisimaarineqartoq allakkatigut KNR-imut aamma akissutigineqarpoq. Inissiat isaariaasa parnaartartunngornissaat sulissutigineqalersoq akissummi aamma allaqqavoq. Nukaaka Tobiassenilli Blok 17-i angerlarsimaffittut isigaa. Angerlarsimaffittut misigivara. Taamaammat parnaartalernissaa taanna kissaatigisorujorujussuuara assut toqqissilluta aamma angerlarsinnaanngorniassagatta. 2022-mi kingullermik nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut amerlassusaat nalunaarsorneqarmata nalunaarsorneqartut 491-iupput amerlanersaat Nuummi najugaqarlutik. Nuummi Kommuneqarfik Sermersuup angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfiutaani sinittartut januaarimi 127 nalunaarsorneqarsimapput. Thank you. President Grímsson. Arctic Circle Forum siullerpaamik Romami marsip aallartilaarnerani ingerlanneqarmat nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt ammaanersiornermi oqalugiartut ilagaat. Piffissami unamminartumi pingaartutut isigaara nunatsinnut tapersersuillutik nalunaaruteqarsimasut qanimut oqaloqatiginissaat aammalu avatitsinniittut nunarput sinnerlugu ersarissumik isummagut saqqummiuttarnissaat. Uanilu periarfissaq atorluarsimavara. Italiamiunut oqariartuutigut isummersuutigullu angunnissaat. Vivian Motzfeldtip Romamiinnerani nunatsinni naalakkersuisutigoortumik qaqutigoortumik aamma pisoqarpoq. Vivianimmi immikkut qaaqqusatut Peterspladsimi Sankt Peterip oqaluffissaarsuata saani Paavi Leo ilassillugu naapippaa. Naleraq tunuliaqutaralugu Folketingimut qinigassanngortinniartut Inatsisartuni Naleqqap allaffiani ataasinngorpat nalunaaqutaq marlunut qiteqquppat saqqummiunneqartussanngorput. Qineqqusaarnermullu tunngatillugu Naleqqap sassartitaa siulleq tassaavoq Najannguaq Hegelund. Nuummi, Sisimiuni Ilulissanilu Tusassip pisiniarfiini akiligassanik allanik akiliisarnerit aningaasanillu nuussisarnerit aprilip aallaqqaataaniit suliarineqartarunnaassasut Tusassimit nalunaarutigineqarpoq. Digitalitigut suliat ukiuni kingullerni amerliartornerisigut pisiniarfinni akiliiartortartut ikileriangaatsiarnerannik kinguneqarmat allannguisoqalerpoq. Atuisut akiligassanik allanik akileerusuttut Grønlandsbanken aqqutigalugu suli akiliisinnaapput. Tusassimili atuisunut nioqqutinik akiliisoqarsinnaasoq Tusass nalunaaruteqarpoq. Nunatsinni takornariartitsinermi siunnersuisoqatigiiffimmi Visit Greenlandimi 2022-mili pisortaareerluni aani Nivikka Krødem suliunnaalerpoq. Anne Nivika Krødem allamik misileerusulluni pisortatut atorfimminniit maajip naaneraniit tunuartussanngorpoq. Ukiut tallimat Visit Greenlandimiippoq siulersuisuni siulittaasup tullersortaatut aallarteriarluni 2022-mi pisortanngorpoq. Visit Greenland Kalaallit Nunaanni takornariaqarnerup ineriartortinneqarnissaanut nunattalu nittarsaaneqarnissaa pillugu suliaqarpoq. Anne Nivika Krødemip tunniusimalluarluni Visit Greenlandimi sulisimaneranut siulersuisut qujaffigaat. Visit Greenlandip nutaamik pisortartaarnissaata tungaanut suliffeqarfimmi ukiuni kingullerni pingasuni atorfeqareersoq Linda Kleist pisortaagallassaaq. Visit Greenlandimilu siulersuisut sinnerlugit tusagassiorfinnut nalunaarummi ima allapput. Siulersuisut kissaatigaat Visit Greenlandip inissisimanerata isumannaajaarnissaa piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aamma piujuartumik ingerlanneqarnissaa anguniarlugu. Taamaattumik siulersuisut piaartumik nutaamik pisortartaarnissamut suliaq aallartisassavaat. Præsidentip tullersortaata nuliata tikeraarnissaata siorna saqqummiunneqarneranut atatillugu politeerpassuarnut tamakkiisumik aningaasartuutit saqqummiunneqarput. Amerikamiut præsidentiata tullersortaata Nuummut Sisimiunullu tikeraarnissaa nalunaarutigineqareersorlu Danmarkimiit politiinik ikiuukkiartortunik tikisitsisoqarpoq. Politiit aningaasartuutaasa saniatigut illersornissaqarfik aqqutigalugu timmisartumik inniminniisoqarpoq. Kalaallit Nunaannut timmisartumik angalanermut uterlugulu aningaasartuutit tassunga ilanngunneqassapput, taakku politiit illersornissaqarfiullu akornanni ikiorsiissuteqartarneq pillugu aaqqissuussaq aqqutigalugu inniminnarneqarput, taamaattumillu aningaasartuutit illersornissaqarfimmi naatsorsorneqarlutik. Illersornissaqarfiup timmisartuussinermut aningaasartuutai 1,5 millionit koruunit sinnerpai. Illersornissaqarfik naalagaaffiullu politiivi taamaalillutik Amerikamiunik tikeraartoqarnermi katillugit 6,5 millionit koruunit sinnerlugit aningaasartuuteqarlutik. Kalaallit Nunaanni Politiit pisortaata Bjørn Tanner Bayep politiinik taama amerlatigisunik nunatsinnukaqqusinngisaannarsimalluni KNR-imut siorna maajimi oqaatigaa. Bjørn Tanner Bay politiit Danmarkimiit tikinnerat kiap akilissanerai pillugit apeqqummut ersarissumik akissuteqarpoq. Alle kunne se, der landede en flyvemaskine. Kikkut tamarmik takusinnaavaat timmisartumik mittoqartoq politiinik ulikkaaqasoq. Tamanna 5.000 koruuneqanngilaq. Kiap akiligassaq akilissavaa. Det gør den danske stat. Danskit naalagaaffiat akiliisaaq. Ittoqqortoormiini ualisoq una immiussaavoq. Ukallit nujuillisimaqisut illoqarfimmi takussaaleraluttuinnartut nunaqqatigiinnit alutorsaatigineqarput. Nerinagimmi illoqarfimmiunit nerisinneqartarput. Ittoqqortoormiini ukallit ukiuni kingullerni amerliartuinnavittut innuttaasut arajutsinngivippaa. Suli amerliartuinnarput taava tikikkama maani soqutaannittut nerisinneqarneq ajorput. Ukiut kingulliit massakkut nerisinneqartalermat amerlasoorujussuanngornikuupput. Nunatta ilarujussuani ukallit nerineqartarput. Ittoqqortoormiinili ikittuinnarnit nerineqartarunartut Gudmund Josefsen oqaluttuarpoq. Maani ataasiakkaappaani nerisarpaat. Nerineqarneq ajorput. Uumasuutigiinnarparsi. Ukallit nujuitseruttormata assaannarmik nerisittaritsit Gudmund Josefsen oqaluttuarpoq. Kikkut tamarmik nerisittarpaat. Nuannarineqarpaat. Tulugissaat. Terianniat Ittoqqortoormiit illoqarfianni ukalinniartartut Gudmand aamma oqaluttuarpoq. Illoqarfimmi tikikkaangata qiminnik toquttarpai. Ukallit ernumananngillat. Ukalliunngillat. Aa, ukua. Aana. Quaraava. Tassuugu silassaq saqqummiunneqareeriarpat nipilersoqatigiit Asuki pillugu aallakaatitassiaq takutinneqartussaq qilanaartuutigisinnaavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.